Man kam anak-anak kami, radu ras orang tua, idilo kami gelah kam banci tedis. Genduari seh me paksana liturgi kalak si ngakuken kiniteken ngawan. Kata pengendesen man perpulungen. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta, si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah buah pengakunna ndube, sebab genduari me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man orang tua ras man si ingawanken. O kam nande bapa, orang tua anak enda, i jenda anakta si nikelengi kam, tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah, maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata, si nisehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu, lako ngepkep anak enda, maka ia tek. I bas si enda sidengkehkenlah kata Dibata. O kam anak-anak, ikutlah ajar orang tuandu. Sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata, radu ras padanna, e me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Dua. Tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemanaken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, kerikel ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajaan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Sekali nari ulihi kami, ya. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah, Sekali nari, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Mari. Kurang maju dikit karena sakit kaki. Si Putri Aurelia Endanita Barus, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Raja Ardelio Alessandro Barus, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Mikael Ananta Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Deren Arianta Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Dian Haganta Beru Perangin-angin, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Hagai Rensa Putra Pinem, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Agustin Sege. Si Alessandro Gustin Sembiring Kembaren, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 225 ayat 1, "Meriah kal ukurku meritaken gelarNa." Mari ras kita i bas pertoton sapanta, pertoton kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, meriah ukur kami, Tuhan, malem ate kami. I bas paksa enda, AnakNdu enggo ngakuken kinitekenna. Enggo Ia ngendesken geluhna ku bas tanNdu. Bujur Tuhan, i bas kiniteken si enggo iakuken, i bas kegeluhen si enggo iendesken AnakNdu enda, i bas pusuh ukur kinitekenna, iakukenna maka Kam me Dibata si mada kuasa, si mada kegeluhen. Janah enda ka me jadi perbadanen i bas geluhna. Maka anak-anak kami enda setia erkiniteken man baNdu segedang umur kegeluhenna. La lit kai pe si ngasup ngirangken ia ras keleng ateNdu si enggo isehkenNdu i bas geluhna. Tuhan, temanindu, arak-arakndu perdalanen kegeluhenna i bas persekolahenna, i bas studina. Tuhan si mereken ukur pengasupen man bana. Ertanggung jawab ia, Bapa, nandangi tugas si iendesken man bana. Tetap mehamat man orang tua. Terlebih, Bapa, tetap setia erkiniteken man baNdu. Tuhan si negu-negu ia, i bas pergaulenna, i bas kegeluhenna, i bas kinimudanna. Kuasa KesahNdu si Badia si ncikep teguh kegeluhenna, gelah ngasup ia tetap ndalani geluhna i bas kebenaren kiniulinndu, Bapa. Terkawal daging kula tendi pusuh ukurna, tetap setia erkiniteken man baNdu. Bujur Tuhan, i bas lias ateNdu si enggo isehkenNdu man orang tua, i bas perpadanen ndube, genduari enggo banci pe idahna ulihna. Anak enda enggo ngakuken kinitekenna. Bujur Tuhan, ertambah-tambah keriahen ukur kemalemen ate orang tua, i bas anak si nikelengina enggo ngakuken kinitekenna. Bage ka pe kerina serayan Tuhan, si enggo nehken pengajaren-pengajaren, Tuhanlah si masu-masusa. Runggun gerejaNdu pe, tetap Tuhan si ngarak-ngarak i bas pelayanenna. Bujur Bapa, bagenda me kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen si taruhken ku lebe. Tupung kita nehken persembahen, mari ras kita rende nomor 420 ayat 1 ras 2, Asa Gegeh ras Kengasupen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari siujungi kebaktinta enda, idilo kami ras kita terima tedis. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, ayat si pemena. Nomor 309 ayat si pemena, Pengasup Kami, o Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak emak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinarsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktian mingguta ras ngawanken anak-anakta enggo erdalan alu mehuli. Gundari rinduken kami ku BFFR Kota Serangan, gelah mereken kata sambutan ras kari mereken surat ngawan. Bujur. Si nihamati kami, Pendeta Runggun Batang Serangan, Pendeta Pinem, Pertua, Diaken, senina turang, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Kami i bas gelar Runggun Batang Serangan ngataken selamat man bandu, kerina orang tua si enggo cidahken tanggung jawabndu guna nerehken anak ingawanken i bas wari enda, i bas kebaktin minggu enda. Harapen kami, Tuhan Dibatalah tetap si nemani, masu-masu kam, i bas kam mendidik, mengajari, membimbing anak-anak, gelah tetap i bas geluhna sue ras pengajaren si enggo ialoken kita arah Tuhanta Jesus Kristus. Untuk anak-anak kami yang kami sayangi, yang kami banggakan, hari ini adalah hari yang berbahagia. Setelah lama kita menunggu, seharusnya kita acara ngawanken ini bulan Maret, ya, bulan Maret. Tapi karena situasi pandemi COVID-19, dengan penuh kesabaran kita tibalah pada hari ini, hari yang sangat berbahagia, kita dapat melaksanakan acara ngawanken ini semuanya berjalan dengan penuh sukacita, lancar, dan dengan baik. Jadi harapan kami, apa yang kalian sudah pelajari selama belajar ngawan, betul-betullah kalian pahami, ya, kalian pahami agar bisa kalian terapkan nanti dalam kehidupan kalian. Biar bagaimanapun, seperti kata pendeta tadi, akan banyak sekali pengajaran-pengajaran, godaan-godaan, tawaran-tawaran, iming-iming yang akan kalian hadapi. Apakah itu di dalam dunia nyata, di dalam dunia maya? Tentu itu semuanya membutuhkan bagaimana kalian memahami ajaran yang telah kalian terima, yaitu kita menerima ajaran dari Yesus Kristus yang telah kita akui sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Jadi, kami dari Runggun Gereja Batang Serangan ada memberikan Alkitab dan surat tanda ngawan. Harapan kami, Alkitab ini dibaca, ya, sebagai pedoman kalian, anak-anak kami, di dalam kalian menjalani kehidupan kalian. Jadi, kami pun tidak banyak dapat memberikan sambutan. Mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu, bujur. Dari lebuh kami, anak-anakta, pertama, Raja Andelin Risandro Barus. Putri Aurelia Endanita Barus. Michael Ananta Ginting. Hagai Saputra Pinem. Alessandro Ginting Kembaren, Alessandro Agustin Kembaren. Dian Haganta Perangin. Bujur.